Twio Kwlukmani Saltham Yakulo Naitogwi Mankaha Ishanchandra Nagar School Amchaini Rakesh Shilni Mangkwthwi Patimwngni Koktwma Mankhe Patimwng Thaio Thangwi Sogwikha Amtali Thanani Police State Fire Service ni Adongrok Asli Patimwngno Twio Koktwmani bising Twio Shamarka Saltham Sekang Baya Brokbai Ishanchandra Nagar School Amchaini Twio Shawo Dokonani Thangmani Hene Tiaba Asomsa Twio Kologoi Thangmani Abani Yakulo Naitogwi Jengmani Ashiklano Baitako Saltham Romo Jaitongmani Yakulo Koktwma Fungni Damchi Shawo NDRF Sarjavante SDR mit Dudol Mumbai Naitogwi Mankaha Ishanchandra Yakulo Rakesh Shilni Mangkwthwi Patimwngni Koktwma Mankhe Patimwng Thaio Thangwi Sogwikha Amtali Thanani Police State Fire Service ni Adongrok Report Chini Khorang